80 baśni dookoła świata. Around the world in 80 tales. Srebrna gęś. The silver goose. Baśń z Włoch. A story from Italy. Pewien młody hrabia o imieniu Carlo, a young count named Carlo, powiesił taki napis, hung a sign, nad wejściowymi drzwiami do swojego pałacu w Genui, above the front door of his palace in Genua. Za pieniądze możesz mieć wszystko. Money can get you anything you want. Król był zaintrygowany tym zdaniem. The king was intrigued by the statement i zaprosił Karla na bal karnawałowy do swojego pałacu and invited Carlo to a carnival ball at his palace. Czy naprawdę za pieniądze możesz mieć wszystko, czego chcesz? Zapytał. Can money really get you anything you want? He asked. Wierzę w to, panie. I believe so, sir. Odpowiedział śmiało Carlo, bez wahania. Replied Carlo boldly, without hesitation. Bardzo dobrze, very well, powiedział król. Masz 3 dni, żeby przemówić do mojej córki. You have 3 days to speak to my daughter. Jeśli tego nie zrobisz do końca karnawału, if you haven't done this by the end of the carnival, wyślę cię do lochów. I shall send you to the gallows. I dodam twoją fortunę do mojej. And add your fortune to mine. Hrabia wrócił do domu. The count returned home. Blady jak słońce późną zimą. As pale as the sun in late winter. Jestem skończony. I'm done for. Ukał do swojej starej niani. He sobbed to his old nanny. Król zamknął księżniczkę w wieży. The king has locked the princess in a tower. I postawił strażników przy każdym wejściu. And stationed guards at every door. Nie ma żadnego sposobu, żeby się do niej dostać. There is no way to get to her. Daj mi sakiewkę ze złotem, panie. Give me a bag of gold, sir, powiedziała niania. A ja spróbuję jakoś pomóc. And I will try to help. Niania wzięła złoto, nanny took the gold, do swojego przyjaciela, to a friend of hers, który był utalentowanym jubilerem, who was a talented silversmith. Zrób dużą gęś na kołach. Make me a large goose on wheels. Musi się jej otwierać dziób. Its beak must open. Musi merdać ogonem. And its tail must wag. No i musi znosić srebrne jaja, jak tylko dotknie się dźwigni. And it must lay silver eggs at the touch of a lever. Ma być gotowa na jutro. W życiu nie zbuduję takiego cuda w jeden dzień. I couldn't possibly build such a wonder in a day, powiedział jubiler, said the silversmith. Ale niania rozrzuciła złoto po całym jego warsztacie. Nanny scattered the gold on the silversmith's workbench. Więcej niż kiedykolwiek widział w całym swoim życiu. More than he had ever seen in his life. Za to zatrudnij każdego innego pracownika w srebrze w całej Genui, jeśli potrzebujesz. Hire every other silversmith in Genua if you need to, powiedziała. Przyjdę jutro
Po gęś o świcie. I will come back for the goose tomorrow at dawn. Z pomocą 12 ludzi, with a dozen men working on it, srebrna gęś była gotowa na czas. The silver goose was ready on time. Miała nawet diamentowy łańcuch. It even had a diamond chain, za który można ją było ciągać po okolicy, with which to pull it around. Neni, niania, przeholowała ją z warsztatu przez całe miasto, gdzie zaczął się karnawał. Neni towed it out of the workshop and through the city where the carnival had started. Oczywiście gęś wywołała natychmiastową sensację. It caused an immediate sensation. Czy widzieliście tą niesamowitą srebrną gęś na kołach? Did you see that amazing silver goose on wheels? Merda ogonem jak żywa. It wags its tail most realistically. I znosi jaja też. And it lays eggs too. Srebrne, silver ones, inkrustowane diamentami, encrusted with diamonds. I księżniczka usłyszała o gęsi od swoich sług. The princess got to hear about the goose from her servants. Ojcze, father, mogę pójść i zobaczyć tę cudowną srebrną gęś, prosiła. May I go out and see the wondrous silver goose, she asked. Nie, księżniczko, nie dzisiaj. No, princess, not today. Do końca karnawału nie możesz. Not till the end of the carnival. Ale tatusiu, but papa, pani z gęsią to już wtedy nie będzie. The lady with the goose will be gone by then. Płakała, she sobbed. Król nie mógł znieść swojej ukochanej córki płaczu. The king could not bear to see his beloved daughter crying. W takim razie sprawię, żeby ta pani przyniosła tą gęś do wieży. Then I shall make the lady bring the goose to the tower. Księżniczka klasnęła w dłonie. The princess clapped her hands. Kiedy drzwi się otworzyły, when the door opened, i srebrna gęś wpłynęła na swych czterech kółkach. And the silver goose sailed in on its four wheels. Jaka śliczna! How beautiful it is! Jaka cudowna! How wonderful! Sprawy potoczyły się jeszcze lepiej. The things got even more wonderful, kiedy gęś rozpołowiła się, when the goose split in half, a z niej wyszedł Carlo. Out of it stepped Carlo w olśniewającym stroju karnawałowym, resplendent in his carnival costume. Kim jesteś? Who are you? Zapytała księżniczka. The princess asked. Jestem młodzieńcem, którego los leży w twoich rączkach. A young man whose fate lies in your hands, powiedział Carlo żałośnie. Carlo said sorrowfully. Opisał księżniczce napis, który tak szybko powiesił nad drzwiami, i zakład, którego dokonał z królem. He described the sign that he had rashly hung above his door and the bet that he had made. Powiedz królowi, że rozmawiałaś ze mną, a moje życie będzie oszczędzone. Tell the king that you spoke to me and my life will be spared. Księżniczka rozpromieniła się. The princess beamed. Zrobię więcej niż oszczędzić ci życie.
I will do more than spare your life. Ja zażądam, żeby ciebie poślubić. I shall demand to marry you. Wtedy właśnie zegar wybił północ. Just then the clock struck midnight. Co znaczyło koniec karnawału. Marking the end of the carnival. Król pośpieszył do wieży. The king hurried to the tower, żeby uczcić swoje zwycięstwo w tym zakładzie. To celebrate winning his bet. Wyobraźcie sobie jego zdziwienie. Imagine his surprise, kiedy zobaczył księżniczkę całującą Karla. When he saw the princess kissing Carlo. Zdębiał. He was dumbfounded. Myliłem się w takim razie. I was wrong then. Za pieniądze rzeczywiście można mieć wszystko. Money can get you anything you want. Ale Carlo pokiwał przecząco głową. But Carlo shook his head. Nie, to ja się myliłem. No, I was wrong. Pieniądze mogą pomóc. Money might help. Ale potrzeba również rozumu. But you also need brains. Passion. Ciężkiej pracy. Hard work. No i niani ze sprytnym planem. A niani with a clever plan. No i troszeczkę szczęścia. And a little bit of good luck. Bye!